Whatever. Remote neriagan. Ventilatoreffekt, wundert mich alleweil. Was das überhaupt ist. Was ist denn da? Wo hier oben fliegt auch noch ein Ventilator, ich sag's dir. Auf 1. Tut's aber nicht. Stimmt jetzt nicht. Schau, es brennt se schon. Schon so einen Sick-Filter drin haben. Boah. Dann ganz schön da oben. Warum's auch immer so ist, oder? Wasser nicht hin. Gut, dass er raucht. Da weiß man, dass noch nix brennt. Wenn's brennt, dann raucht's anders da. Jetzt giftig. So, du Batschari, du elendige Drecksau. Vielleicht wollt sie bloß die Motten wo abschirren. Das glaub ich nicht. Ach, das ist das schlechte Feuerzeug, wo kein Gas mehr drin ist. Milli Vanilli. Oh, jetzt hab ich falsch gezogen, oder? Macht nix. Hab ich falsch reingeklickt. 69, 69. That's exactly what I want. Oh, what the fuck? Put it back on. Nobody cares anyway. Is dat en Hocken? Un es gibt Zeig. Bist jetzt du? Ach, hier Kleinviecher immer. Ah, Kleinviech. Oh, da will ich gucken. Jesus, der wird rasiert. Ja, 5 Minuten gehen ja schon noch. Oder? Ich muss noch mal schauen. Vertraue deinem Ofen nicht. Na, da geht schon noch was. Ja, ja, aber halber durch. Gehen ja schon noch 10 Minuten. Am Mucke, ey. Am Laber da. Du schon wieder. Schaut mager aus, hat er gesagt. Ja, was is denn? Na gut, das kann ma schon mache. Da hätt ich schon Bock drauf. Gibt's da zwo Sache? Na, das waren. Schad. Gips is immer scheiße zum Spachteln und so. Da hinter siehst fast gar nix, Alter, wo ich drüber gegangen bin und sogar noch mit dem Pinsel drüber wegen. Das hab ich sogar noch besser hiegekriegt. Aber das hab ich hergenommen, weil ich mir gedacht hab, mach bloß die Ecke und das Rest machen wir später. Aber Gipsplatten, vergiss es. Farbe Tag und Nacht. Weiß ins Grau nei. Manche Farb is deckend, da musst viermal drüber gehen, da hast du vielleicht Glück und dann kannst du das andere, die ganze Wand auch nochmal streichen. Das geht bloß mit der Walze. Der Gschmarrn da. Warte. That was fun! Jetzt schon Krämpfe kriegst. That was fun! Oh, jetzt sind's 78. Scheiße, ich weiß nicht, warum der immer zwei macht. Warum? Doppelpoints oder so. Double money, double XP, double everything, mate. Schwarzklar. Hau durch, Junge. Real life. Jetzt kummt e Pizza raus da. Schaut so original aus, Junge. Ich bin zufrieden. Oh, die Schärfe, Alter, schon wieder. Du spinnst da. Was für Pepperoni rutscht, Alter. Da bummt's da hinten, Alter. Da is richtig Geschepper, Alter. Gewitter kommt zu uns. Das knackt und ballert jetzt dann mal mit Schaden, Alter, vom Hagel. Du denkst mir zu lange. signal is actually about 1 centimeter. Spirou. Look at this. Mr. Ludwig. Normally, Bavarian, we say Ludwig, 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 Ludwig. Slang. Woo. Diffuser. Suimanshin, Sumashin, Sunimansh, Sumansh, Sumishin, Sumishin, Sumiman. Oh. So eine Verklebetechnik, was die drauf haben. Sumioshen, Sumshen, Sashimen. The fine eyes of work on the wood. Oh, Alter, wo is mei Kappi halt? Das war's das. Ryzen! Nisk. Noch en Riegel. Kannst du eh vergessen. Hör mal auf. Ja. Ich muss mal ranfahren. Schlimmer geht's immer, hat er gesagt. Aber so net. Bruh.